Kenapa Apple Store buka di Malaysia dibandingkan di Indonesia? Kenapa Apple tidak membuka kedai rasminya di Indonesia sedangkan rakyat di Indonesia jauh lebih ramai dari Malaysia iaitu sekitar Ya iyalah Apple pilih Vietnam. EQ rata-rata 89,5, upah pekerja lebih murah. Serius memberantas korupsi. Konglomerat aja dihukum mati. Di Konoha, boro-boro, lurahnya aja nepotisme. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereksan sebuah video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereksan sebuah video yang banyak TikToker ataupun influencer di Indonesia ataupun pengguna iPhone ya, geng ya, di Indonesia itu terheran-heran. Kenapa sih iPhone memilih buka Apple Store di Malaysia daripada di Indonesia? Padahal banyakan penduduk Indonesia daripada penduduk Malaysia, itu yang diperbincangkan di media sosial, geng. Sampai sekarang juga, geng, itu katanya Indonesia akan memboikot produk iPhone. Pasal apa sih kok mau diboikot kayak gitu ya, geng ya? Dan dibicarakan juga oleh influencer ataupun TikToker orang Malaysia nih, geng. Kok seheboh itu sih? Kenapa sih alasannya? Pasti ada alasannya ya, geng ya. Kok malah milih Singapura, Thailand, dan Malaysia kayak gitu? Kenapa tidak di Indonesia? Kan penduduk Indonesia ini banyak. Apakah di Indonesia cuma banyak penduduknya, pengguna iPhone-nya kurang sedikit? Nggak tahu juga ya, geng ya. Jom kita simak dulu lah videonya seperti apa. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda silahkan komen di bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Kenapa Apple Store buka di Malaysia dibandingkan di Indonesia? Kenapa? Yang pertama, penjualan iPhone di Malaysia tumbuh pesat. Volume penjualan meningkat 168% years on years pada Februari 2024. Apple mengakomodir 13% market share di Malaysia. Yang kedua, kemudahan berbisnis. Perizinan dan regulasi di Malaysia lebih mudah dan cepat dari Indonesia. Tidak ada aturan TKDN dan pajak tinggi untuk Apple Store. Yang ketiga, stabilitas ekonomi dan politik. Dengan stabilnya politik dan ekonomi memicu kepastian investor untuk menanam modal di Malaysia. Yang keempat, daya beli tinggi. Meskipun jumlah pengguna iPhone di Indonesia lebih besar, Malaysia memiliki potensi pasar yang menjanjikan dengan daya beli yang lebih tinggi dan pertumbuhan kelas menengah yang pesat. So, kalian tahu kan kenapa harga iPhone bisa lebih murah di Malaysia dibandingkan di Indonesia? kenapa Apple tidak membuka kedai rasminya di Indonesia sedangkan rakyat di Indonesia jauh lebih ramai dari Malaysia iaitu sekitar 246 juta orang. Pertama, target pasaran. Di Indonesia rakyat mereka banyak menggunakan handphone Android berbanding Apple. Kedua, Indonesia telah ada pengedar rasmi antaranya iBox dan juga Erafone. Mereka ini diberi hak untuk menjual produk Apple secara rasmi. Ketiga, harga yang tinggi. Harga produk Apple jauh lebih tinggi berbanding jenama lain, menyebabkan permintaan terhadap produk Apple sangatlah rendah. Keempat, Apple lebih memilih untuk membuka kedai fizikalnya di negara yang ekonominya lebih maju. Contohnya sebelum ini, Apple telah membuka cawangan di Singapura dan Thailand. Apa komen anda? Agak-agaknya bila Apple akan buka kedai rasminya di Indonesia? Indonesia sekat penjualan iPhone 16 di negara itu. Mesti korang perasakan yang mana sekarang ini siri iPhone 16 masih belum lagi boleh dijual ataupun tersedia untuk dibeli di Indonesia. Hal ini demikian kerana kerajaan Indonesia menyatakan bahawa Apple perlu meningkatkan komitmen pelaburan mereka dalam negara itu untuk membolehkan Apple sendiri menjual siri iPhone terbaru mereka. Cerita dia macam ni, guys. Kalau diikutkan Apple ada
pensijilan TKDN, di mana pensijilan itu membolehkan Apple untuk menjual produknya dalam negara Indonesia. Di ketika ini pensijilan itu telah pun tamat tempoh dan kerajaan Indonesia menegaskan bahawa Apple perlu meningkatkan komitmen pelaburan mereka untuk membolehkan siri iPhone 16 yang baru itu dijual. Setakat ini jumlah pelaburan Apple di Indonesia berjumlah 444 ribu ataupun sekitar 1.48 trilion rupiah, dan kerajaan Indonesia merasakan bahawa jumlah pelaburan itu kerdil kalau dibandingkan dengan jumlah keseluruhan berhenti-berhenti Apple yang terjual di negara itu. Setakat ini Apple telah menubuhkan 3 akademik Apple di Tangerang, Sidoarjo dan juga Batam di bawah skim pembangunan inovasi tempatan untuk membolehkan Apple memenuhi syarat keperluan pensijilan TKDN itu. Jadi kepada semua peminat peranti Apple di Indonesia, jangan risau kerana siri iPhone 16 akan dijual di negara kamu tidak melek. Ya iyalah, Apple pilih Vietnam. EQ rata-rata 89,5, upah pekerja lebih murah. Serius memberantas korupsi. Konglomerat aja dihukum mati. Di Konoha, boro-boro, lurahnya aja nepotisme. Pada aku, tindakan Indonesia nak haramkan iPhone 16 tu satu tindakan yang bijak. Yang mana tindakan ni mungkin Malaysia tak akan mampu nak buat. Mungkin ada yang tak tahu, sebelum ni untuk iPhone berniaga di Indonesia, dia kena penuhi beberapa syarat. Dan antara syaratnya adalah 40% daripada komponen yang dihasilkan iPhone tu kena datang daripada local vendor. Maknanya bisnes tempatan. Kontrak tu sekarang dah tamat dan Apple tak nak sambung kontrak tersebut. Jadi Indonesia pun melawan. Dia kata, kau tak nak ikut syarat aku, kau tak boleh release iPhone 16 dekat Indonesia. Jadi kenapa saya kata ini adalah satu tindakan yang bijak, a wise decision? Sebabnya dia menunjukkan yang Indonesia ni tidak mudah dipijak-pijak oleh kuasa barat. Zaman sekarang dah tak sama macam zaman dulu, di mana kita negara-negara Asia, negara-negara kecil ni yang kena dengar dengan cakap barat. Tapi hari ni dengan kuasa ekonomi, kuasa politik yang Indonesia ada, dia boleh ada kata dalam satu-satu perbincangan, bukan menjadi pak turut semata-mata. Jadi tak adalah bisnes luar yang masuk ke Indonesia buat untung, jual kepada rakyat dia, tapi tak menyumbang apa-apa kepada ekonomi dia. Dan tahu tak kenapa Indonesia boleh buat tindakan ni? Pertama, dia ada jumlah penduduk yang banyak, 300 juta, 10 kali ganda rakyat Malaysia. Bermaksud dia ada kuasa membeli yang lebih besar. Walaupun mungkin kita tengok dekat Indonesia ni gaji dia masih rendah lah berbanding Singapura, berbanding Malaysia. Tapi ke depan lambat laun dia akan naik juga. Dan mengikut World Bank punya analisa, menjelang 2050 nanti Indonesia akan menjadi ekonomi keempat terbesar di dunia. Dan yang kedua, Indonesia ada pemimpin yang kuat dan berani. Bukan Apple je yang kena. Sebelum ni TikTok Shop pun kena ban. And then bila China masuk ke perairan dia, dia bukanlah mendengar saja, dia melawan. Dia menunjukkan yang dia tidak membenarkan sewenang-wenangnya China masuk ke perairan dia. Tapi sebenarnya bukanlah Indonesia ni nak bergocoh sangat dengan kuasa-kuasa luar ni. Dia just nak situasi yang menang-menang. Seperti mana TikTok Shop sebelum ni, mula-mula diharamkan, tapi bila dia dah ikut syarat-syarat yang Indonesia tetapkan, dia bawa ke meja perundingan, akhirnya hari ni orang boleh je membeli melalui TikTok di Indonesia. Saya terbaca baru-baru ni di mana Apple dilarang untuk menjual iPhone 16 di Indonesia kerana beberapa isu lah. Antaranya adalah kerana content certification itu dikenali sebagai TKDN, something like that. Jadi di Indonesia ni dia ada beberapa syarat dia bila nak menjual, nak masuk ke dalam pasaran Indonesia. Misalnya dia sebenarnya Apple ni dia punya lesen content itu certification untuk menjual tu telah tamat, jadi dia kena renew. Jadi bila dia nak renew tu, dia ada beberapa kriteria investment yang dia kena penuhi. Misalnya local production, ada lagi lah beberapa kriteria lagi yang kerajaan Indonesia tetapkan kalau nak gunakan rangkaian network Indonesia. Bukannya sewenang-wenangnya tuan-tuan. Jadi apabila Apple tak penuhi lagi syarat-syarat itu, jadi dan dia punya certification itu pun telah tamat. Jadi Menteri Perindustrian itu tidaklah membenarkan ianya dijual sehingga syarat-syaratnya itu dipenuhi. Jadi bukan Indonesia ni dia terima begitu saja, kan? Jadi tuan-tuan, jadi ini juga macam negara kita kan. Bila saya dimaklumkan sebelum ni, di mana Apple ni dia minta pengecualian selama 50 tahun pengecualian cukai. Jadi saya baca di ni, jadi tentu kerajaan Indonesia saya rasa tidak bersetuju dengan hal ini kan. Jadi ini juga satu benda yang kita boleh reflect negara kita ni tuan-tuan. Negara kita ni kita tengok ialah memang rancak lah investment negara kita ni, company tu masuk Google,
Apple, Amazon Web Services masuk dan sebagainya. Tapi kita pun kena tengok juga apa syarat-syaratnya, kan? Yang dia orang ni nak datang sangat ke negara kita ni. Adakah kita terlalu open sangat kepada company-company ni? Kan? Adakah kalau mereka minta pengecualian, contohnya cukai, kita pun bagi, tuan-tuan. Jadi benda ni bukan saya questioning lah benda-benda macam ni. Sebab kita tak maulah investment tu, kerana kita nak sangat investment, sehingga apa dia orang minta pun semua kita penuhi. Jadi tak boleh lah macam tu, macam Indonesia. Dia ada ketegasan dia ada dia punya kriteria dia. Kalau tak pemenuhi, macam Apple janji dalam kepada kerajaan Indonesia, contohnya dalam sebelum nak renew tu, ada local production lah dan sebagainya yang dia nak buat dalam investment tu. Tapi dia belum penuhi lagi. Kerajaan Indonesia tak renew, tuan-tuan. Jadi saya rasa orang kata apa, ini benda yang kita boleh reflect jugalah kepada investment di negara kita ni, tuan-tuan. So apa pandangan tuan-tuan tentang hal ini? Nah, geng-geng semua, sahabat-sahabat semua, jadi seperti itulah ya gengnya kenapa Apple Store tidak membuat Apple Store di Indonesia. Kenapa milih Malaysia? Mungkin tentang ekonomi, negara maju, dan lain pajak dan lain-lain sebagainya, kayak gitu ya gengnya. Namun seperti itu ada juga daripada orang Malaysia yang setuju, dan kenapa orang-orang Indonesia yang tidak setuju seperti influencer ataupun netizen ataupun yang pengguna iPhone ni panggil, yang mengguna iPhone kayak gitu. Kenapa tidak setuju? Ya mungkin kalau membeli barang, kalau yang original mungkin mahal, terlampau mahal di Indonesia geng ya. Dan kalau ada Apple Store mungkin lebih murah, kayak gitu saja sih menurut ikinya geng. Jadi ya itu ya tergantung daripada pemerintah kita. Kalau pemerintah kita bisa memperbenah dan Apple juga bisa mengikuti peraturan-peraturan yang ditetapkan, ataupun bisa mencontoh negara Malaysia, Singapura, yang Thailand, yang banyak juga Apple sudah masuk Apple Store-nya yang masuk ke negara tersebut kayak gitu ya geng ya. Mungkin faktor dengan ekonomi dan faktor lain sebagainya, pengguna iPhone mungkin seperti itu bisa juga dipertimbangkan oleh pada CEO Apple kayak gitu ya geng ya. Oke geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga video ini kalian suka. Apa-apa benda, bila tersilap kata, silahkan ketik di kolom komentar. Ingat, membuat video reactionan ataupun tanggapan orang-orang itu jangan lihat dari thumbnailnya, tapi lihat dari isinya. Seperti apa dia memperjelaskannya dan seperti apa dia menasihatinya. Kayak gitu saja sih pandangan ikinya. Kalau lihat daripada thumbnail dan lihat daripada judul, wah Anda benar-benar nih. Oke, ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye bye.